Hello. Oh, hello. Oh, phone nang call bo. Oh, nang call. Oh, malo. Oh, la konatlo kele ke ho? Oh, Kheroni. 2000 years later. Oh. Kolo koson ha? Kiara Timungpi Rinse Girl bo parlo sahan video along theklong longlo bo. Oh, a number do ma nangpi ma? Mane hedi. Oh. Alam nang ke, ne solo san langse le pik puya mane lasi hedi. Ekdom he mane, arloso ta chapri tan mati. Eh, Kiara ne chini. Hadi saru. Mane. Hello. Oh, to hadi saru. Hadi langse le pik le chapri, chapri ho. Oh, lason ti Kiara he chapri tan di. Chini. Oh, ne langse le. Langse le pik buka. Lahe o, to hadi hadi ba, chapri ba. La short video kam nai, ninde la video si adrop kaching thale kelang, no kelang, ninde bi kuba. Oh, mat ko. Bang, to hadi saring rong chapri lo, hani hang. Hani hang. Ti la ni phiri phira ho. Pi ha? Mo puruk dia ti or prank mati ma oh ko video mana kon kon. Alam nang ke neli prank call si nang ke call lo, neli nama si Kiara Timungpi lo de. Oh, hello. Oh, oi la support he upload ri ti or please prank.